Hai visto quello là? Forte! Ce n'era uno fortissimo. Ah, ma noi dovremmo anche andare. Perché sono già le 3 passate. Mamma, sono le 3 passate! C'è gente, non andare addosso a tutti solo perché non vogliono dire. Però.